daic mingh zungv mbuo ziangx mbuo daaih maanc caux mbuo gorngv oc. Nduov nyauv zuqc deix gu'nyuoz mbuo zoux leiz-baaix nyei jauv naaiv nduov ih ndorm maaih wuov nyei wuov Muangz Ciang Weiv, yiem Portland fai yiem Portland daaih nziaauc buangh taux mbuo yietc dauh sienx Tin-Hungh mienh daaih nziaauc mbuo oc, mbuo zipv zipv nyei, zipv mbuo naaiv. Cuotv liuz naaic nor se mv maaih ganh dauh fai? Se gorngv maaih nor yaac nduov zipv mbuo bieqc daaih caux jienv laengz zingh a'hneiv, caux jienv mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv mbuo daux gaux jiez gorn oc. Yie mbuo cien hnamv nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv, yie mbuo ceng meih taaih meih Ziouv ih ndorm meih yaac laengz jienv nyei dorh yie mbuo yietc zungv maaih baengh orn nyei nzuonx taux singx dinc, zanc yie mbuo gapv hnyouv gapv qaqv gapv yie mbuo maaih nyei za'eix fu-sux Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo baaux nyei nzung zoux nyei nyungc-nyungc, tov bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, tov Ziouv Tin-Hungh bun meih nyei Singx Lingh gunv yie mbuo, dorh yie mbuo, yienx yie mbuo, bun yie mbuo zoux nyei haih duqv nzieqc nzingx nyei fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo geu norm ziangh hoc bun Ziouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn nor yietc zungv mbuo jiez sin oc. Mbuo yietc zungv mbuoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Meih mbuo jangx duqv haiz a'jang nduov wuov dauh gorx ninh gorngv zingh ginx wuov, hnamv Tin-Hungh nyei mienh buangh zuqc aqc, buangh zuqc hnangv haaix mv baac mbuo mv dungx suei njiec. Aamen nyei fai? Hnamv Tin-Hungh nyei mienh oc, kouv buangh zuqc hnangv haaix mv baac mbuo njang-laangc nyei oc, ceng Ziouv Tin-Hungh nyei oc. Hnangv naaic bun mbuo mbaix jienv buoz mbuo ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc, bun mbuo juangc jienv jangx taux ninh nduov wuov siev, siev, mbuo siev hnangv yie gorngv mbuo, mbuo zuqc ninh jangx ninh siev bun mbuo liuz mbuo jangx jienv kouv mv baac fih hnangv nyei mbuo siev bun ganh dauh nyei oc. Mbuo juangc jienv baaux ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Yie dorh, yie dorh ceng Ziouv nyei singx, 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 yie dorh ceng Ziouv nyei singx. Yie fongc horc, yie fongc horc yie gorngv nyei singx, benx dangh ninh hungh ziex bun Ziouv Tin-Hungh. Yie fongc horc yie nyei singx, benx dangh ninh hungh ziex Tin-Hungh. We bring sacrifices. We bring sacrifice of praise into the house of the Lord. Again, we bring sacrifices. We bring sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer up, and we offer up to you the sacrifice of thanksgiving. And we offer up to you the sacrifice. Mbuo baaux nzunc nor, yie dorh ceng Ziouv nyei singx qiex. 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 Yie fongc horc yie hnamv nyei singx, benx dangh nyei hungh ziex bun Ziouv Tin-Hungh. Yie fongc horc yie nyei singx, benx dangh nyei hungh. We bring sacrifices again. We bring sacrifice of praise into the house of the Lord. Of the Lord. We bring sacrifices. We bring sacrifice of praise into the house of the Lord. And we offer up, and we offer up to you the sacrifices of thanksgiving. And we offer up to you the sacrifices of joy. And we offer up, and we offer up to you the sacrifices of thanksgiving. And we offer up to you the sacrifices of joy. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. mbuox sou jienv nor zuqc mbuo ceng meih Ziouv Tin-Hungh Zaangc Diex, yie gengh ceng meih nyei mbuox nyungc oc. Ceng zuangx longx nyei hungh. Zaangc Diex. Zaangc Diex, yie gengh ceng meih nyei mbuox. Longc nzengc mbuo nyei, longc nzengc mbuo lingh wuonh mbuo zaangc, ceng yaac fongc horc, ceng yaac fongc horc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv, maaih ceng meih Ziouv, yie mbuo nyei hungh. Mbuo cuotv qiex baaux. Mbuo cuotv qiex baaux, Haa^le^lu^yaa. Ceng zoih hungh nyei Hungh oc. Ceng zoih hungh nyei Hungh. Mbuo oix cuotv qiex baaux. Mbuo cuotv qiex baaux, Haa^le^lu^yaa. Ceng zoih hungh nyei Hungh. Zaangc Diex, yie gengh taaih meih nyei mbuox. Zaangc Diex, yie gengh taaih meih nyei mbuox. Longc lingh wuonh mbuo zaangc weic hnamv meih. Ceng yaac fongc horc. Ceng yaac fongc horc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv. Maaih ceng. Maaih ceng meih Ziouv. Jaaix haic nyei mbuox. Jaaix haic nyei mbuox. Mbuo cuotv qiex baaux. Mbuo cuotv qiex baaux, Haa^le^lu^yaa. Ceng zoih hungh nyei Hungh. Ceng zoih hungh nyei Hungh. Mbuo cuotv qiex baaux aqv. Mbuo cuotv qiex baaux, Haa^le^lu^yaa. Ceng zoih hungh nyei Hungh. Zaangc Diex, yie gengh ceng meih. Zaangc Diex, yie gengh ceng meih nyei mbuox. Longc nzengc mbuo nyei lingh wuonh. Longc nzengc mbuo lingh wuonh mbuo zaangc meih. Ceng yaac fongc horc. Ceng yaac fongc horc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv. Baaix ceng mbuo nyei Ziouv aac. Baaix ceng meih Ziouv, yie mbuo nyei Hungh. Mbuo cuotv qiex baaux. Mbuo cuotv qiex baaux, Haa^le^lu^yaa. Ceng zoih hungh nyei Hungh. Ceng zoih hungh nyei Hungh. Mbuo oix cuotv qiex baaux. Mbuo cuotv qiex baaux, Haa^le^lu^yaa. Ceng zoih hungh nyei Hungh. Zaangc Diex, yie gengh taaih meih nyei mbuox nyungc oc. Zaangc Diex, yie gengh taaih meih nyei mbuox. Longc lingh wuonh mbuo zaangc. Longc lingh wuonh mbuo zaangc weic hnamv meih. Ceng yaac fongc horc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv. Maaih ceng meih Ziouv, jaaix haic nyei mbuox. Mbuo cuotv qiex baaux mbuo nyei oc. Mbuo cuotv qiex baaux, Haa^le^lu^yaa. Ceng zoih hungh nyei Hungh. Mbuo cuotv qiex baaux, Haa^le^lu^yaa. Ceng zoih hungh nyei Hungh. Aamen. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh norm ziangh hoc mbuo souv jienv nor, mbuo mbenc hnyouv fongc horc norm ziangh hoc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, meih benx hlo haic nyei Hungh, benx hungh nyei Hungh, Ziouv aac. Horpc zuqc yie mbuo zanc-zanc ceng, horpc zuqc yie mbuo mv zeiz gorngv yiem singx dinc nyei naaiv biauv, Ziouv nyei biauv, mv baac Ziouv aac, zanc-zanc yiem yie mbuo hnyouv zieqv duqv Ziouv nyei en, siev bun yie mbuo ndongc haaix nyei camv, Ziouv aac. Nor coc yie mbuo jangx taux Ziouv Tin-Hungh nyei gong, korv-lienh taux Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, ba'gi yungh ziex dauh, Ziouv aac. Maaih deix ninh mbuo yiem kouv, maaih deix ninh mbuo maaih baengc, maaih deix maaih nduov za'gengh ndoqv haic norm ziangh hoc, Ziouv, maaih deix yiem ndie-sai nyei biauv, Ziouv aac. Maaih deix buangh zuqc hmuangv doic aqc nyei qangx, Ziouv aac. Mv baac yie mbuo buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh nyei ndorm, yie mbuo oix ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac. Norm ziangh hoc yie mbuo mbenc yie mbuo hnyouv, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh mbenc yie mbuo hnyouv fongc horc dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo zorqv yietc zungv fongc horc. Yie zorqv yietc zungv fongc bun Yesu aac, meih zorqv yietc zungv fongc nzengc, weic zuqc yie hnamv ninh cingx kaux ninh yiem, se yiem ninh nyei nza'hmien. Yie ganh tov fongc horc. Yie ganh tov fongc horc. Zorqv yietc zungv nyei fongc weic Yesu, weic zuqc ninh zoux Ziouv. Yie zorqv yietc zungv fongc bun Yesu, zorqv yietc zungv yiem ninh nza'hmien. Baamh mienh nyei njien-youh yie guangc liuz tov Yesu. Mbuo yietc zungv jiez sin oc, mbuo sin zueiz yietc deix aqv. Yie ganh fongc horc. Yie ganh tov fongc horc. Yie ganh tov fongc horc. Zorqv yietc zungv. Zorqv yietc zungv nyei fongc bun Yesu, weic zuqc ninh zoux Ziouv. Yie zorqv yietc zungv fongc bun Yesu zoux Ziouv Yesu nyei siou-setv. Tov cing-nzengc nyei Singx Lingh jiex daaih dorh yie yangh siang Ziouv nyei jaax. Yie ganh tov fongc horc. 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 Zorqv yietc zungv. Zorqv yietc zungv nyei fongc bun Yesu, weic zuqc ninh zoux Ziouv. Yie zorqv yietc zungv fongc bun Yesu, fongc yie nyei sin caux yie nyei bun yie hnamv mienh hnamv Ziouv hnamv nor yiem yie nyei hnyouv liuz cuotv daaih. Yie ganh tov fongc horc. Yie ganh tov fongc horc. Zorqv yietc zungv nyei fongc bun Yesu, weic zuqc ninh zoux Ziouv. Mbuo zorqv yietc zungv fungx bun Ziouv weic zuqc ninh benx da'yietv oc, mbuo da'yietv. Gapv jienv mbuo an baaux kaax laai diuc. Jangx taux Tin-Hungh nyei en oc, zoix hlo haic nyei en. Aamen nyei fai? Mbuo juangc jienv jangx taux Tin-Hungh nyei en, hlo haic nyei en. Zoix hlo nyei en, za'gengh kuv fienx. Ziouv Tin-Hungh oc, bun mbuo zueiz jiez duqv norm mbenc mbuo hnyouv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac norm ziangh hoc oc. Baengh orn ndorm, mienh muoz zungv baengh orn nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh oc, nduov wuov bun mbuo ih ndorm aengx juangc jienv nduov wuov daaih taux singx dinc bun mbuo aengx juangc jienv hoqc taux Ging-Sou. Ndorm mbuo yaac duqv haiz weiv, yaac wuov maengx njaaux taux camv nyungc bun mbuo duqv hiuv laanh hnamv laanh nyei jauv, laanh nduov wuov tengx laanh nyei jauv, nduov wuov maaih camv nyungc weiv njaaux nyei jauv bun mbuo duqv hiuv. Liuz ih ndorm oix nduov wuov dorh i yiemc Ging-Sou daaih nduov wuov taan bun mbuo duqv hiuv liuz juangc jienv hoqc. Mv baac ih ndorm nyei Ging-Sou nyei waac se nangv nyei oc, nangv nyei mv baac nziex mbuo borqv mingh ndaauv diqv dien ganh nyungc oc, borqv ninh maaih connection borqv mingh nziex ndaauv diqv dien nyei mv bei oc. Mv baac try to mingh siepv deix bun mbuo haih nduov wuov doix ziangh hoc oc. Bun yie ganh yietc dauh nduov wuov zoux gong caux baengc mienh. Naaiv yiem nyungc-nyungc bun yie duqv hoqc hiuv taux aqc nyei jauv. Aqc nyei jauv bun yie se dongh wuov zanv ga'qiex, zanv yie nyei ga'qiex. Zanv yie ganh njiec daaih nduov wuov, mv dungx qiex jiez fai mv dungx zoux beqv fai oix zuqc maaih suonc hnyouv naaic, bun yie duqv hoqc hiuv camv nyei yiem goux mienh nyei qangx oc. Mbuo goux mienh naaic, mienh yietc dauh mienh yietc dauh mienh naaic, fiem-fingx eix leiz mv fih hnangv. Dauh baav mienh hnyouv ndaauv, dauh baav mienh hnyouv nangv, dauh baav mienh suonc, dauh baav mienh ciouv. Mv gunv meih hnangv haaix nor zoux, ninh daaih mv buangv hnyouv meih, ninh daaih wuov haaix ninh yaac daaih wuov oix zoux daaih cuoqv meih nyei nyungc mienh yaac daaih maaih nyei oc. Aeqv, zoux gong yiem caux mienh naaic za'gengh aqc bun yie. Liuz bun yie taux jangx taux gorngv ziex nzunc naaic, yie yiem zoux gong naaic, mbuo zuqc hnamv taux gorngv mbuo dongh haaix nyungc mienh, mbuo dongh haaix nyungc mienh, mbuo zuqc hnangv haaix nor yiem nyei aqv. Aeqv, mbuo zanc naaiv mbuo cuotv ndau ga'nyiec naaiv, mbuo gorngv mbuo fingx mienh, Iu-Mienh naaic, mbuo mv zuqv mbuo mienh nyei lui-houx. Mbuo mv zuqv mienh nyei lui-houx, la'naaic mienh cuotv buatc mbuo naaic, mienh hiuv duqv mbuo benx mienh nyei fai? Mienh mv hiuv. Mbuo cuotv ndau mbuo yaac gorngv Janx naaic, wuov ih zanc mbuo naaiv Meiv Guoqv naaiv, mienh gorngv maaih camv nyungc fingx camv nyungc mienh. Nor ninh mbuo maaih camv nyungc fingx camv nyungc mienh, yietc fingx mienh maaih ninh mbuo yietc fingx mienh nyei zorng-zuqv. Gorngv ninh mbuo mv zorng-zuqv nor, mbuo nziex mbuo haih gorngv mangc gaax ninh mbuo gorngv waac, ninh mbuo eix leiz, ninh mbuo gorngv waac, ninh mbuo accents, fai ninh mbuo zoux nyei jauv naaic, nyanc hopv la'haaix nziex mbuo haih zieqv duqv nzunc baav. Lengc jeiv nyei se gorngv mbuo buatc janx, ninh mbuo Gaux-Liz Janx caux Nyic Bunv Janx nor, gengh aqc duqv gorx bun mbuo, ninh mbuo haih bun nqoi ninh mbuo naaic i fingx Janx naaic haaix nyungc Janx, dongh haaix nyungc mbuo nangc mv hiuv, mangc mv hiuv oc, ninh mbuo mv gorngv waac naaic mbuo mv hiuv. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo gorngv, ih hnoi nangv nyei joux waac oc, porv mengh nyei waac gorngv sienx Yesu nyei mienh, mbuo sienx Yesu nyei mienh, hnangv naaic mbuo mv dangh jienv ziepc nzaangc jaax, mbuo cuotv wuov ndau mingh, mienh hnangv naaiv mangc duqv hiuv duqv gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh. Mienh hnangv naaiv hiuv duqv gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh. Aeqv, janx waac mbuo yietc zungv duqv hiuv nyei oc. Nduov janx waac nyei definition mbuo gorngv sienx Yesu, Christian naaiv se benx nduov gan Yesu nyei mienh caux sienx ninh nyei mienh, believe and follow dongh Yesu njaaux nyei mienh. Mbuo gorngv naaiv haiz hungh heic gorngv nyei oc. Mbuo gorngv naaic mbuo haiz hungh heic gorngv nyei. Yie sienx Yesu nyei mienh, yie benx Yesu nyei mienh. Mv baac za'gengh nor aqc nyei oc. Za'gengh gorngv naaic mbuo hnangv janx gorngv nor, gorngv naaic hungh heic nyei, mv baac mbuo zoux naaic maiv hungh heic, za'gengh aqc haic bun mbuo. Gorngv hungh heic zoux naaic nyaah njiec wuov nyungc wuov. Joux waac naaiv bun mbuo hnamv mangc gaax, mbuo sienx Yesu mienh naaiv mbuo haiz hungh heic nyei fai? Mbuo sienx Yesu daaih mbuo haiz hungh heic nyei fai? Haaix nyungc yaac hungh heic bun mbuo ei mbuo hnangv mbuo hnamv wuov fai? Zoux haaix nyungc yaac duqv nyei fai? Mbuo gox deix baan mbuo yiem Taiv deic nor, mbuo duqv haiz jiex daaih Janx nyei nzung เพลินพรมแดน, daaih Janx mbuo gox deix baan mienh Mv dauh Janx naaiv ninh baaux nzung naaic ninh gorngv taux wuov haih nziaauc nyei jauv, gorngv jatv nangc nyitc nyei jauv hnangv oc. Ninh gorngv jatv nyei jauv, ninh gorngv ninh maaih i dauh doic, maaih i dauh doic yiem wuov nzaeng taux gorngv taux gu'nguaaic tin-dorngh caux deic nyuoqc nyei jauv. Ninh haiz wuov deix yiem wuov gorngv, ninh mingh taux ninh gorngv, O, mbuo gorngv taux tin-dorngh deic nyuoqc naaic maaih nduov. Mbuo hiuv naaiv daaih naaic yie maah, yie naaiv yie daic mingh 1000 nangh nzuonx ziex nzunc, yie hiuv nyei, mbuo hiuv daaih naaic yie maah. Wuov deix gorngv, Nyungc meih hiuv nyei, nyungc meih mingh taux gu'nguaaic tin-dorngh buatc hnangv nor? Gorngv, O, tin-dorngh naaic mbuo hiuv nyei, mingh taux naaic aqc daic, kouv daic. Mingh taux wuov naaic lungh muonz hmuangx deix zuqc dorh hleix mingh hietv jienv wuov gu'nguaaic lungh, hietv ziangx liuz mbuo za'gengh ndaam jienv wuov nyutc hleix mingh taux lungh njang naaic dingh liuz, mbuo za'gengh dorh jienv wuov nyutc ziux jienv ziangh hnoi hmuangx, mbuo daaih ziangh hnoi ziangh hnyangx hnangv naaic zoux kouv haic oc. Mbuox mbuo, ninh gorngv, Nyungc deic nyuoqc ni? Ninh gorngv, Wuov deic nyuoqc naaic hungh heic niaa, njien-youh kuh yiem, สนุก, maaih nauc nyitc camv haic. Hnangv haaix nor haiz mienh gorngv deic nyuoqc naaic kouv haic niaa? O, mbuo duqv muangx ninh gorngv, deic nyuoqc naaic se hungh heic haic, weic zuqc mienh camv ni, hungh heic daaih. Haaix dauh yaac oix mingh wuov. Hungh heic haaix dauh mingh wuov, mbuo zoux haaix nyungc mienh camv nyei juangc jienv zoux dangh haaix ziangx mi'aqv. สวรรค์มันยาก แต่นรกมันสนุก. Mbuo ih jaax nyei mbuo mangc gaax, lunx deix wuov baan mienh fai ih zanc nyei mienh maiv oix daaih zoux leiz-baaix, weic oix douh hungh heic nyei jauv hnangv. Zeiz haac, mbuo yiem zuqc hnangv jaax gorngv nor fast world, fast world. Siepv nyei qangx, mbuo yiem naaiv mungv mbuo bietv nyanc, mbuo zoux gong bietv nyanc nyei qangx. Mv zeiz slow life hnangv jangx gorngv nor, yiem wuov mba'norqv nor yiem slow life nyei qangx oc. Yiem gu'nyuoz mungv mbuo mangc jienv mbuo nyei ziangh hoc mingh taux zoux gong zoux liuz nzuonx aqv, lungh ndorm jiez sin daaih oix zuqc mangc jienv oix nyanc haaix nyungc oix zuqc siepv nyei, oix zuqc mingh zorqv daaih dapv jienv mbuo microwave fai ox hnaangx nyei faang wuov, ox siepv nyei daaih nyanc, mbuo maiv ziangh hoc zouv. Mbuo maiv ziangh hoc zouv, mbuo zuqc zoux siepv nyei, zuqc mingh nyanc aqv. Nyanc liuz zuqc mingh zoux gong aqv. Mingh zoux gong nyei ziangh hoc mbuo yaac maiv ziangh hoc yiem wuov nyanc hnaangx nyei ziangh hoc mbuo yaac zuqc siepv nyei, mbuo yaac zuqc 35 nyanc hnaangx, mbuo zuqc dapv jienv microwave ox liuz mbuo nyanc siepv nyei liuz da'nqaang zoux gong. Mbuo zoux haaix nyungc siepv nyei oc. Mbuo zanc-zanc mbuo longc telephone, mbuo longc mbuo nyei โทรศัพท์ naaiv, mbuo longc mbuo nyei cell phone oc. Se gorngv loz deix naaiv mbuo haiz aqc gorngv mbuo loz deix naaiv mbuo zatv liuz lauh lauh gau 5 second, 10 second naaic mbuo haiz lauh gau ninh mv zoux gong zeiz haac. Mbuo oix zatv nor ziangh hoc ninh oix zuqc cuotv nor ziangh hoc aqv. Mv duqv nor mbuo gorngv naaic mv benx, naaic mbuo zuqc mingh tiuv aqv zeiz haac. Mbuo nyei loz-fiem-fingx wuov daaih yiem wuov nyei oc. Mbuo kungx zoux haaix nyungc oc, douh hungh heic, douh hungh heic nyei hnangv. Mbuo mv oix mingh zoux leiz-baaix, mingh zoux leiz-baaix naaic kouv haic, lungh ndorm mingh taux zueiz juov m'zing nyuiz haic, mv oix mingh muangx wuov, mv oix mingh zueiz wuov, yie mv oix guangc ziangh hoc. Yiem biauv hnangv duqv, yiem biauv muangx duqv, yiem biauv bungx TV muangx. Yiem ih hnoi naaic mbuo yiem liemh TV yaac mv oix bungx mangc aqv. Janx zunh doz mbuo yaac mv mangc aqv. Zeiz haac. Mbuo mangc YouTube mangc ganh nyungc mbuo oix mangc nyei, mangc ganh nyungc funny nyei jauv naaic mbuo oix mangc nyei, mv baac mangc taux zunh doz nyei jauv mbuo mv mangc aqv. Gorngv taux Yesu nyei jauv mbuo mv muangx aqv. Zoux haaix nyungc mbuo oix kungx hungh heic, hungh heic, hungh heic nyei jauv hnangv. Hnangv naaic mbuo gorngv sienx Yesu, gan Yesu naaic, haiz mbuo gorngv haaix jangx hungh heic nyei nor, mv baac zien-zien mbuo gan naaic aqc gorx aqv. Maiv haih hungh heic oc. Believe naaic easy, sienx naaic hungh heic nyei, mv baac follow naaic za'gengh aqc gorx. Hnangv mbuo gorngv mbuo mv haih ziex nzunc naaic mbuo gengh haiz zoux mv duqv nyungc. Hnangv ih hnoi nyei Ging-Sou se nduov yiem Lomaa Sou 12 zaang da'1 yiemc mingh taux da'2 yiemc, i yiemc Ging-Sou hnangv yie mbuo mbuo nor nangv nyei. Naaiv se gorngv taux gorngv mbuo hnangv haaix nor biux mengh mbuo benx Yesu nyei mienh. Mbuo hnangv haaix nor biux mengh mbuo benx Yesu, hnangv haaix nor benx Yesu nyei mienh, haaix nor haih biux mengh cuotv ga'nyiec bun mienh buatc gorngv mbuo ndaam Yesu nyei ziepc nzaangc jaax wuov. Nduov yiem naaiv Lomaa Sou 12 zaang da'1, 12 yiemc, siepv nyei oc. I yiemc Ging-Sou hnangv oc bun mbuo doqc. Ninh gorngv, Gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh mbuo, yie ziouc tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaic zoux se horpc nyei weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Da'nyeic, ninh gorngv, baamh mienh zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo zoux nyei nyungc zoux. Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix haaix nyungc se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Bun mbuo daux gaux. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun deix yiem Ging-Sou bun yie mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv hiuv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo za'gengh aqc duqv bun yie mbuo bieqc hnyouv ziex nzunc. Yie mbuo mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, yie mbuo mv hiuv duqv hnangv haaix nor haih dorh ganh. Mv baac Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh yie mbuo, bun yie mbuo zungv juangc jienv hoqc lengc jeiv nyei, bun yie taan ei Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, bun gorngv nyei waac bun Ziouv Tin-Hungh Singx Lingh dorh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, zanc wuov ziangh hoc jiu bun Zaangc Diex dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ok, yiem naaiv mbuo buatc ninh maaih buo nyungc oc, buo nyungc. Yie taan daaih benx buo nyungc wuov gorngv taux mbuo, bun mbuo bieqc hnyouv nyei. Ninh se gorngv taux nduov fongc horc nyei jauv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic mbuo yiem zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc fai mbuo yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo zuqc maaih fongc horc oc. Mbuo zuqc maaih fongc horc. Da'yietv nyungc se fongc horc mbuo ganh aqv. Da'yietv nyungc se Ging-Sou gorngv taux fongc horc mbuo ganh nyei maengc naaiv dongh maaih maengc nyei wuov, bun Tin-Hungh mingh, bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo. Mbuo bun Tin-Hungh mi'aqv. Nduov mbuo gorngv mbuo fongc horc bun mi'aqv, mv baac mbuo corc se gunv jienv nyei. Zeiz haac, maaih qangx mbuo gorngv mbuo fongc horc bun Tin-Hungh mi'aqv, mv baac mbuo maaih qangx mbuo ganh gunv jienv mbuo ganh nyei maengc nyei, mv haih bun nzengc. Se zien mbuo oix zuqc bun nzengc, mv baac mbuo haiz aqc gorx, zeiz haac, bun mv duqv, siev mv duqv. Ziangh hoc fai mbuo nyei ziangh hoc mbuo yaac bun mv duqv. Mbuo horpc zuqc bun mbuo nyei ziangh maengc, longc mbuo nyei ziangh maengc zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo haiz bun mv duqv. Mv nyei ziangh hoc ni, mbuo nyei ziangh hoc mbuo daaih zoux leiz-baaix ziangh hoc bun duqv nyei fai? Ziangh hoc yaac haiz zungv bun mv daaih, zeiz haac. Yietc norm leiz-baaix mbuo daaih zoux leiz-baaix, nduov, 2 ชั่วโมง, i norm ziangh hoc, bun mv duqv Tin-Hungh, bun mv duqv Tin-Hungh. Yiem biauv buoz njormh, yiem biauv buoz njormh weic douh ganh duqv kuh yiem. Liemh ganh nyei maengc oix zuqc fungx bun Tin-Hungh, ziangh hoc bun Tin-Hungh. Deix naaiv mbuo buatc taux hnangv naaic. Liuz da'nyeic nyungc gorngv taux proper worship se zien-zien nyei buoqc zaangc. Zien-zien nyei buoqc zaangc, dongh mbuo gorngv gengh oix zuqc fungx nzengc ziangh maengc bun Tin-Hungh naaiv benx buoqc zaangc zien-zien nyei. Da'faam nyungc mbuo se gorngv taux goiv yienc, mbuo zuqc goiv yienc. Yiem naaiv ninh gorngv heuc mbuo goiv yienc mbuo nyei ziangh maengc oc. Mv kangx naaiv aqc jiex hnangv mbuo gorngv naaiv, gorngv naaiv hungh heic nyei, mv baac zoux naaiv mv hungh heic wuov. Hnangv naaic mbuo mangc gaax da'yietv nyungc mbuo gorngv fongc horc naaiv ninh maaih buo nyungc. Daan mbuo gorngv fongc horc ninh maaih camv nyungc lorqc, mv baac mbuo gorngv cou nyei se gorngv maaih buo nyungc lorqc. Da'yietv nyungc se mbuo ganh nyei ziangh maengc naaiv, mbuo nyei buonv-sin naaiv, mbuo horpc zuqc zoux bun Tin-Hungh, dorh mbuo nyei ziangh maengc fu-sux Tin-Hungh, dorh mbuo nyei ziangh maengc mingh zoux gong weic Tin-Hungh. Mbuo zuqc zoux lorz nyanc lorz hopv nyei, mv baac cuotv liuz naaic mbuo zuqc nduov fu-sux bun Tin-Hungh oc. Aeqv, Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv hnangv nor, heuc mbuo dorh mbuo nyei maaih maengc nyei, maaih maengc nyei caux se maaih maengc nyei. Mv daan naaic hnangv, ninh caux oix mbuo maaih cing-nzengc nyei nyungc, fungx bun cing-nzengc, maaih cing-nzengc nyei. Liuz ziangh hoc hnangv mbuo gorngv nor, mbuo maaih qangx mingh zoux ganh nyungc longx nyei, mv baac maaih ziex nyungc mbuo mingh zoux mbuo nyei gong-buonc gong, fai mbuo mingh zoux ziex nyungc maaih longx nyei jauv. Aeqv, mv baac maaih qangx mbuo mingh zoux pli plaaix nyei jauv, maaih qangx mbuo zoux mv benx nyei jauv, maaih qangx mbuo zoux mv qiemx zuqc zoux nyei dorngx, maaih qangx mbuo mv qiemx zuqc mingh nyei dorngx mbuo yaac mingh, mv qiemx zuqc zoux mbuo yaac zoux. Aeqv, mbuo zorqv mbuo nyei ziangh hoc mingh zoux mbuo ganh camv, aeqv, mbuo daaih zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc mbuo mv daaih zoux aqv. Za'gengh horpc zuqc fu-sux taaih Tin-Hungh wuov, mbuo mv zoux, mbuo guangc. Siev duqv nyei, siev duqv nyei, siev duqv mbuo nyei ziangh hoc nyei oc. Jiex mingh mbuo nyei zinh nyaanh wuov oc, mbuo gorngv taux fongc horc se mbuo nyei buonv-sin, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei zinh nyaanh, mbuo fai laangh ziqc fai mbuo mienh waac, mbuo jiex waac gorngv laangh ziqc. Zinh ndaangc nor se mv zeiz nduov longc zinh nyaanh fungx bun Tin-Hungh. Mbuo buatc yiem wuov Tin Deic Douh wuov, Kaa^in caux ninh nyei youz i dauh jiez gorn fongc horc bun Tin-Hungh wuov, maiv zeiz longc zinh nyaanh oc, longc dongh ninh mbuo maaih nyei laangh ziqc, ninh mbuo nyei zinh zoih, ninh mbuo maaih nyei, ninh mbuo nyei saeng-kuv fai ninh mbuo zoux liangx zoux ndeic duqv daaih nyei, fungx bun Tin-Hungh. Fungx bun Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo maaih nyei naaic mbuo bun naaic mbuo zuqc bun. Ih zanc mbuo maaih mbuo longc yiem jiex jaax lungh ndiev mbuo zoux gong mbuo longc zinh nyaanh, mbuo bun zinh nyaanh. Mbuo zoux liangx zoux ndeic mbuo dorh mbuo zinh wuov liangx-ndeic nyei ga'naaiv daaih fongc horc bun jiu-baang yaac duqv. Jiu-baang haih maaic benx nyaanh daaih longc yaac duqv, fai jiu-baang haih longc yiem naaiv gu'nyuoz nyei yaac duqv. Mbuo benx gorngv fongc horc naaic, oix zuqc bun mbuo ganh nyei buonv-sin Tin-Hungh longc nyungc. Bun Tin-Hungh nyei buonv-sin se oix zuqc hnangv naaiv oc. Yiem mbuo mangc Lewi Sou ninh gorngv taux mbuox mbuo gorngv, se gorngv mbuo buov ziec nyei fongc horc saeng-kuv yiem ngongh guanh fai yungh guanh. Naaiv ninh mv gorngv yungh guanh lorqc, gorngv ngongh guanh. Naaiv mbuo nyei Ging-Sou ninh faan daaih. Mv baac zinh ndaangc naaic mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo longc yungh, longc yungh, longc ngongh. Se gorngv dorh mv deix wuov saeng-kuv daaih buov ziec bun Tin-Hungh nor, naaiv Tin-Hungh oix nyei se oix zuqc dorh dauh maiv waaic fangx nyei ngongh gouv fungx taux wuic buangh ndopv-liuh nyei gaengh ndaangc weic bun Ziouv a'hneiv. Mbuo fungx dongh wuov mbuo nyei ziangh maengc wuov, oix zuqc benx wuov maiv waaic fangx nyei ziangh maengc. Mv waaic fangx se mv zeiz gorngv mbuo buonv-sin waaic fangx oc. Zinh ndaangc mbuo naaiv se beiv taux gorngv mv waaic fangx se beiv taux gorngv wuov mbuo nyei lingh wuonh nyei nyungc oc. Hnangv naaic mbuo lingh wuonh maaih zuiz nyei, mbuo nyei lingh wuonh maaih zuiz. Tin-Hungh maiv longc. Tin-Hungh mv longc mbuo nyei buonv-sin, mv longc mbuo nyei fongc horc, se gorngv mbuo se maaih jienv zuiz nyei wuov. Hnangv naaic mbuo zuqc zorqv mbuo nyei zuiz cuotv mingh. Hnangv haaix nor haih zorqv mbuo nyei zuiz cuotv? Mbuo ganh mv haih zorqv cuotv oc. Mbuo mv haih zorqv mbuo nyei zuiz cuotv. Mbuo zuqc bangc Yesu. Yesu cingx daaih zorqv mbuo zuiz cuotv mingh. Hnangv naaic mbuo cingx daaih haih duqv dunh yunh. Tin-Hungh gorngv, yie naaic benx wuov dunh yunh wuov dauh. Se gorngv meih mbuo daaih lorz yie naaic, meih mbuo yaac zuqc benx dunh yunh wuov dauh. Hnangv naaic mbuo benx dunh yunh wuov dauh, mbuo daaih lorz Tin-Hungh cingx daaih zipv mbuo. Mbuo bangc Yesu nzaaux mbuo nyei wuov buonv-sin cing-nzengc mingh, nzaaux mbuo nyei zuiz ndutv mingh. Mbuo mv maaih zuiz aqv, mbuo cingx daaih bangc Yesu, daaih caux Yesu, nitv duqv Yesu. Se gorngv mbuo corc se maaih jienv zuiz nyei qangx, wuov Tin-Hungh mv haih longc oc. Mbuo corc se maaih jienv waaic fangx nyei, wuov benx waaic fangx nyei saeng-kuv nyungc. Mbuo fongc horc nyei waaic fangx nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh, Tin-Hungh maiv a'hneiv. Hnangv naaic mbuo jangx jienv gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaic, duqv Tin-Hungh nzaaux mbuo nyei zuiz mi'aqv, mbuo duqv dunh yunh mi'aqv, mbuo daaih fongc horc mbuo nyei ziangh maengc bun Tin-Hungh duqv aqv. Zeiz aqv. Jiex mingh yiem mbuo, mbuo yaac nduov aengx porv mengh, naaiv se porv mengh hnangv oc, yiem mv doqc oc, yiem da'feix nduov Tin Deic Douh da'feix zaang da'nyeic yiemc mingh lorz da'cietv yiemc mbuo buatc taux Kaa^in dorh ninh nyei ga'naaiv nduov gaeng-zuangx mingh bun Tin-Hungh, fongc horc bun Tin-Hungh. Caux jienv ninh nyei youz, Aa^mben, dorh ninh nyei wuov saeng-kuv mingh fongc horc bun Tin-Hungh hnangv nor mbuo hiuv nyei oc. Maaih dauh nyei Tin-Hungh zipv, maaih dauh nyei Tin-Hungh mv zipv. Weic haaix zuqc, weic haaix diuc mv zipv? Dongh a'jang wuov, dongh a'jang wuov yiemc Ging-Sou wuov, weic zuqc ninh dorh nyei se maiv zeiz dongh wuov longx jiex nyei. Hnangv naaic Tin-Hungh expect, Tin-Hungh nyei dongh wuov oix, mbuo gorngv mbuo Tin-Hungh nyei oix naaic, ninh nyei eix naaic ninh oix bun mbuo longx jiex wuov, oix bun mv maaih waaic fangx nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh wuov. Mbuo bun Tin-Hungh nyei ga'naaiv benx dongh wuov mv maaih waaic fangx nyei ga'naaiv. Mbuo haaix zanc mbuo dorh mbuo nyei ga'naaiv daaih fongc horc, mbuo oix zuqc hnamv gaax, mbuo hnamv gaax, naaiv mbuo longc gorqv-zengc daaih fai bun Tin-Hungh fai, fai mbuo oix dorh daaih daauh torngx daaih bun Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo se gorngv bun ziepc buonc baeqv naaic, mbuo mv gaengh, mbuo duqv daaih mbuo mv gaengh duqv mingh longc, mbuo zungv dorh deix ziepc buonc baeqv daaih bun Tin-Hungh aqv. Aeqv, mbuo bun Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh cingx daaih zipv. Tin-Hungh longc naaic, Tin-Hungh longc duqv longx jiex nyei, mv maaih waaic fangx nyei, se mv maaih zuiz. Hnangv mbuo dorh mbuo nyei ziangh maengc daaih bun Tin-Hungh nor, se benx dongh mv maaih zuiz nyei. Hnangv naaic mbuo buatc Tin-Hungh yaac a'hneiv, nduov wuov maiv a'hneiv taux nduov wuov Kaa^in nyei nduov wuov fongc horc. Ninh zoux nyei jauv, da'yietv ninh zoux dorngc Tin-Hungh mi'aqv. Liuz ninh fungx bun Tin-Hungh, Tin-Hungh maiv a'hneiv aqv. Tin-Hungh mv a'hneiv nor, ninh hnangv nor mbuo hiuv duqv oc, mbuo hiuv duqv ninh, Kaa^in qiex jiez, qiex jiez Tin-Hungh. Qiex jiez Tin-Hungh yaac aengx nduov, hnangv mienh gorngv nduov, janx waac gorngv jealousy, mueic jieqv fai mbuo mienh waac gorngv mueic jieqv. Mueic jieqv ninh youz nyei jauv, liuz zorqv ninh youz daix, benx daauh dauh mienh, daix mienh nyei mienh. Liuz daix haaix dauh? Ganh nyei youz aqv. Ganh nyei youz aqv. Zungv mbuo zungv nduov njiec duqv buoz zaux daix weic mbuo mv buangv hnyouv nyei jauv. Naaiv se nduov porv mengh taux naaic oc. Mbuo mienh longc mv joux waac gorngv ziec nyei ga'naaiv, fongc horc benx ziec. Ziec se nduov hnangv mbuo zaangc mienv mienh, mbuo yangh loz-jauv nyei mienh. Ziec naaiv se gorngv benx nduov bun oc, bun mi'aqv nyungc fai laengz zingh fai oc. Yie mangc ninh mbuo nyei dictionary wuov, ninh mbuo faan porv mengh waac ninh mbuo gorngv ziec se benx laengz zingh, maaih a'hneiv. Ziec bun Tin-Hungh se benx a'hneiv Tin-Hungh. Bun Tin-Hungh, mbuo a'hneiv Tin-Hungh, bun Tin-Hungh se fai? Mbuo bun nyei ga'naaiv fai mbuo la'guaih bun fai? Longc nzengc daaih naaiv nduov, mv lamh longc aqv. Naaiv nduov mbuo yiem biauv mbuo haiz longc mv zuqc, mbuo duqv bun cuotv bun jiu-baang longc lorqc. Hnangv nor Tin-Hungh a'hneiv nyei fai? Mbuo zoux nyei jauv, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nyei fai? Se gorngv mbuo hnangv nor zoux, mbuo mangc gaax nduov Kaa^in zoux nyei jauv, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh nyei fai? Tin-Hungh a'hneiv ninh nyei fai? Mbuo ziec bun Tin-Hungh naaic, mbuo za'gengh oix zuqc laengz zingh a'hneiv nyei ziec bun Tin-Hungh, mbuo ginv longx nyei bun Tin-Hungh. Mbuo bun ga'naaiv Tin-Hungh, nziex mbuo zuqc mingh maaiz siang-ga'naaiv, mienh mv gaengh longc jiex nyei ga'naaiv daaih bun Tin-Hungh. Mv zeiz mbuo longc gau, ov, naaiv yie mv lamh longc lorqc, naaiv dongh bun cuotv, dingc hnoi cuotv longc duqv aqv. Mbuo zoux duqv nyei lorqc, mbuo zoux duqv nyei, mv baac mbuo hinc mbuo nyei hnamv bun Tin-Hungh hnangv haaix nor nyei aqv. Nziex mbuo bun mienh camv buatc, ok, meih dorh daaih bun naaic ok nyei, meih longc mv zuqc dorh daaih bun naaic ok nyei. Mv baac yiem meih ganh nyei hnyouv naaic, meih caux Tin-Hungh naaic, meih haiz horpc nyei fai? Meih haiz horpc bun Tin-Hungh nyei fai? Meih zoux daaih nyei jauv naaic a'hneiv bun Tin-Hungh nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh nyei fai? Fai Tin-Hungh a'hneiv bun meih nyei fai? Tin-Hungh laengz zingh meih nyei fai? Naaiv bun mbuo jangx taux naaiv oc. Mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor hnamv mbuo hnangv wuov dauh nduov fin-saeng zunh doz, mbuo haiz yiem wuov YouTube wuov oc, Zanh Yunh fin-saeng yiem wuov Namh Taa wuov dauh fin-saeng zunh doz gorngv mbuo oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, zieqv duqv Tin-Hungh nyei en wuov, mbuo cingx daaih zoux weic Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo zoux Tin-Hungh naaic, mbuo zieqv duqv naaic mbuo cingx daaih a'hneiv nyei zoux weic Tin-Hungh. Gorngv mbuo mv zeiz zieqv duqv naaic nor, mbuo guaih zoux hnangv. Nziex mbuo zoux pou-tong bun mienh buatc fai? Zoux bun mienh a'hneiv fai? Bun ga'hlen nyei mienh zieqv duqv mbuo zoux nyei sic fai? Mv deix naaiv nduov tengx mv duqv oc. Tin-Hungh maiv a'hneiv, Tin-Hungh mv zipv, Tin-Hungh yaac mv ceix fuqv bun nyungc mienh oc. Oix zuqc zieqv duqv ganh nyei eix, zieqv duqv nduov Yesu nyei eix. Yesu hnangv haaix nor, Yesu hnamv ninh oix duqv hnangv haaix nyungc, ninh duqv nyei naaic dongh haaix nyungc. Jiex mingh da'nyeic kang mbuo gorngv taux wuov zien nyei buoqc zaangc oc. Zien nyei buoqc zaangc se ninh gorngv oix zuqc cing-nzengc nyei, maaih maengc nyei. Mbuo daaih daaih buoqc zaangc bun Tin-Hungh, mbuo daaih fu-sux Tin-Hungh, longc cing-nzengc nyei jauv, zoux horpc nyei jauv, zoux longx nyei jauv. Oix zuqc maaih cing-nzengc nyei maengc oc. Da'nyeic nyungc ninh gorngv taux mbuo zuqc benx acceptable, mbuo mienh waac gorngv benx zipv duqv nyei fai longc duqv nyei nyungc. Se gorngv waaic fangx naaic Tin-Hungh maiv longc, Tin-Hungh maiv a'hneiv, hnangv naaic Tin-Hungh mv zipv, naaic benx zipv mv duqv nyei. Mbuo baamh mienh naaic mbuo benx nyungc mbuo longc duqv nyei, mv baac Tin-Hungh ninh zipv mv duqv, weic zuqc maaih zuiz yiem wuov, maaih waaic fangx nyei yiem wuov, ninh zipv mv duqv, ninh zipv mv duqv, ninh longc mv duqv. Weic zuqc mbuo mv maaih ziec nyei hnyouv, mv maaih a'hneiv nyei hnyouv bun Tin-Hungh. Mbuo bun mbuo zoux nyei, mbuo zoux tong leiz fai, zoux tong mbuo nyei leiz-fingx fai, fai mbuo nyei gong dongh wuov mbuo zuqc zoux ziangx mingh fai, duqv mbuo nyei gong ziangx hnangv fai. Laengz zingh nyei m'sieqv dorn ninh haaix zanc mbuox yie gorngv, meih zoux nyei naaic, gunv meih hnangv haaix zoux mv baac oix zuqc longc nzengc hnyouv zoux. Oix zuqc longc nzengc hnyouv zoux. Mv zeiz la'guaih zoux. Mv zeiz gorngv zoux meih nyei gong hnangv, mv zeiz gorngv benx meih responsibility hnangv. Oix zuqc longc nzengc hnyouv zoux. Ninh haaix zanc remind yie hnangv nor. Mbuo zuqc longc nzengc hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong naaiv. Mbuo haih zoux duqv mbu'ziex camv zoqc mv benx haaix nyungc. Tin-Hungh zieqv duqv nyei. Fanh mbuo longc nzengc hnyouv zoux, longc nzengc hnyouv ziec bun Tin-Hungh, longx nyei bun Tin-Hungh. Jiex mingh mbuo fongc horc nyei se benx wuov ziepc zuoqv nyei fongc horc bun Tin-Hungh oc. Ziepc zuoqv nyei fongc horc bun Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv ziepc zuoqv nyei fongc horc bun Tin-Hungh aqv, maaih deix mbuo zungv caux se pienx Tin-Hungh yaac maaih nyei se hnangv. Mbuo horpc zuqc fongc horc naaic, ziepc zuoqv nyei fongc horc, mbuo nyei fongc horc bun Tin-Hungh. Mv baac mbuo taux ziangh hoc mbuo zungv oix fongc horc, mbuo nyei fongc horc bun Tin-Hungh oc. Mbuo nyei ziepc buonc baeqv, Tin-Hungh gorngv mbuo wuov pienx. Mv zeiz yie gorngv, mv zeiz ganh dauh fin-saeng haaix dauh gorngv. Ging-Sou gorngv, yiem Maa^laa^kai Ging-Sou gorngv, mbuo pienx yie nyei ziepc buonc baeqv. Mbuo maaih deix yiem naaiv jiu-baang fai maaih camv nyei fai maaih deix mbuo, yie mbuo mv hiuv duqv mbuo haaix dauh oc, mv hiuv duqv mbuo nyei nza'hmien buonc, mv baac mbuo ganh hiuv duqv nyei. Se gorngv mbuo dongh naaiv nyungc mienh nor, mbuo zuqc jiez gorn, mbuo zuqc jiez gorn fongc horc bun mbuo nyei ziangh maengc bun Tin-Hungh, mbuo nyei ziangh hoc bun Tin-Hungh, da'faam daaih fongc horc mbuo nyei zinh zoih bun Tin-Hungh. Lengc jeiv nyei mbuo nyei ziepc buonc baeqv mbuo zuqc fongc horc bun Tin-Hungh. Mbuo bingx jienv baamh mienh duqv nyei. Mbuo hiuv nyei, baamh mienh naaic mbuo bingx duqv jienv nyei, Tin-Hungh mbuo bingx jienv. Taux ziangh hoc mbuo mingh buangh Yesu, Tin-Hungh oix koi mbuo nyei sou daaih bun mbuo mangc. Meih yiem baamh gen wuov meih zoux haaix nyungc, zoux haaix nyungc, zoux haaix nyungc wuov, meih maaih haaix nyungc pienx yie wuov, yietc zungv Tin-Hungh yiem wuov nyei. Maaih dauh Janx-Taiv nor, ninh fiev norm post yiem wuov YouTube, yiem wuov Facebook lorqc, yie buatc ninh gorngv, waac naaic meih oix hnangv naaiv gorngv yaac duqv nyei, คำพูดเนี่ยจะพูดอย่างไรก็ได้ แต่ความจริงมันย่อมมีเสมอ yiem wuov. Zien ninh daaih yiem wuov nyei, zien nyei jauv ninh daaih yiem wuov nyei. Waac naaic meih oix gorngv mingh pien hnangv haaix yaac duqv nyei, mv baac zien nyei jauv ninh daaih yiem wuov nyei. Ninh waengc mv duqv, waengc mv duqv. Hnangv naaic mbuo zoux naaic mbuo zoux daaih bingx jienv mbuo nyei haaix nziaauc doic, bun mbuo nyei haaix nziaauc doic zieqv duqv fai, fai mv buatc fai mbuo bingx jienv fai. Deix naaic mbuo nyei haaix nziaauc doic naaic, mbuo mv haih judge ganh dauh, mienh yaac mv judge yie, mbuo yaac mv judge ganh dauh lorqc. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic buatc mbuo zoux nyei nyungc-nyungc nyei oc. Tin-Hungh hiuv nzengc mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Mbuo hnamv nyei Tin-Hungh zungv hiuv. Hnangv naaic mbuo maaih haaix nyungc mbuo haih bingx duqv Tin-Hungh mbueiz? Mbuo nyei mba'biei naaic mbu'ziex diuh Tin-Hungh zungv hiuv nyei naaic. Mbuo hnangv naaiv haih bingx duqv Tin-Hungh mbueiz? Ih zanc mbuo buatc wuov Ukraine caux Soviet mborqv jaax, wuov Soviet mingh wetv ndau-kuotv daaih bingx nzoih nzengc ga'ndiev, mv baac ninh mbuo dorh ninh mbuo nyei drone faaux gu'nguaaic mingh hlang nyei ziux njiec, yiem haaix haaix dauh yiem haaix ninh mbuo zungv buatc nyei. Mangc jienv haaix dauh yiem haaix, haaix dauh yiem haaix ninh mbuo zungv buatc nyei. Lungh muonz zanc ninh mbuo yaac maaih ga'naaiv ziux daaih haaix dauh yiem haaix ninh mbuo mangc duqv buatc nyei, hiuv duqv gorngv haaix dauh yiem haaix nyei. Maaih baeng yiem haaix yiem haaix mangc duqv buatc, mangc duqv hiuv haaix dauh yiem haaix nyei. Hnangv naaic mbuo benx Tin-Hungh, Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh mangc jienv mbuo nyei, mbuo yiem ga'ndiev naaic mbuo zoux haaix nyungc naaic? Mienh buatc nzengc mbuo zoux nyei jauv oc. Tin-Hungh buatc nzengc mbuo zoux nyei jauv, maiv haaix nyungc mbuo bingx duqv jienv Tin-Hungh. Mbuo bingx mbuo nyei gorx-youz, bingx mbuo nyei nziaauc doic, bingx jienv mbuo nyei mengh dauh mengh hoc, mbuo bingx duqv jienv nyei. Mv baac Tin-Hungh hiuv nyei, taux mbuo mingh zipv Tin-Hungh nyei, buangh Tin-Hungh nyei hnoi, mbuo mv haih bingx jienv. Tin-Hungh koi nzengc mbuo nyei sou daaih mbuox mbuo gorngv, Ni, naaiv meih zoux meih nyei jauv, meih sienx yie nyei jauv, meih zoux nyei eix leiz, meih zoux nyei nyungc zungv, zungv yiem wuov oc. Meih oix duqv fai meih oix nduov mv duqv naaic, yiem deix mbuo oc, yiem deix mbuo ganh zoux. Da'nyeic nyungc mbuo gorngv taux wuov holy nyei jauv oc, cing-nzengc nyei jauv. Cing-nzengc se wuov meih mbuo oix zuqc cing-nzengc weic zuqc yie, Ziouv, se cing-nzengc nyei yaac yiem maanc sic, maanc fingx ginv meih mbuo cuotv daaih. Hnangv naaic mbuo benx Tin-Hungh ginv cuotv daaih, mbuo benx cing-nzengc nyei guanh mienh. Naaiv se wuov Tin-Hungh mbuox Mose gorngv taux bun I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh ginv ninh mbuo cuotv daaih benx cing-nzengc wuov fingx mienh. Aeqv, mbuo ih jaax mbuo yaac mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo benx wuov ganh fingx mienh, mv baac mbuo daaih zipv Yesu nyei en, mbuo daaih zipv Yesu nyei en. Mv zeiz mbuo ganh ginv Yesu, mv baac bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv Tin-Hungh ginv mbuo daaih. Tin-Hungh ginv mbuo daaih, dorh mbuo yiem zuiz nyei jauv cuotv daaih, yiem waaic nyei laih hlopv nyei qangx cuotv daaih, benx cing-nzengc nyei mienh, benx Yesu nyei mienh. Hnangv naaic mbuo benx Yesu nyei mienh naaic, mbuo oix zuqc cing-nzengc. Cing-nzengc se mv maaih bingx jienv nyei jauv. Mv maaih bingx jienv nyei jauv. Oix zuqc box mengh cuotv daaih, bun mbuo za'gengh hnangv Yesu gorngv nor, mbuo zuqc cing-nzengc nyei, weic zuqc Yesu longc ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo mi'aqv, bun mbuo cing-nzengc mi'aqv. Mbuo mv aengx da'nqaang mingh hnangv dungz nor aengx mingh guoqv nzunc njang aqv. Guoqv nzunc wuom-bamh njang aqv. Mbuo oix zuqc cing-nzengc nyei, weic zuqc Tin-Hungh ginv mbuo daaih. Hnangv naaic mbuo benx longc mbuo nyei ziangh maengc fongc horc Tin-Hungh naaiv, mbuo zuqc cing-nzengc weic zuqc Tin-Hungh ginv mbuo daaih oix bun mbuo cing-nzengc. Hnangv naaic mbuo yaac fungx mbuo nyei ziangh maengc bun Tin-Hungh, benx cing-nzengc nyei ziangh maengc, maaih maengc nyei fu-sux Tin-Hungh. Jiex mingh mbuo gorngv taux benx zipv duqv nyei, zipv duqv nyei naaiv ninh gorngv yiem Lewi Sou 22:19 mingh taux 20 ninh gorngv, oix zuqc dorh dauh maiv waaic fangx nyei ngongh gouv, ba'gi yungh gouv fai yungh gouv, Ziouv cingx daaih zipv. Maiv dungx dorh haaix nyungc waaic fangx nyei weic zuqc Ziouv maiv zipv meih mbuo nyei. Naaiv a'jang duqv gorngv mi'aqv, duqv paan mi'aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv dorh waaic nyei ga'naaiv daaih bun Tin-Hungh. Mbuo mv dorh duqv wuov laih hlopv nyei ga'naaiv daaih bun Tin-Hungh. Tin-Hungh oix zipv duqv nyei se longc longx nyei jauv, longc duqv wuov cing-nzengc nyei bun mbuo zipv. Hnangv naaic mbuo gorngv taux da'faam, da'faam se mbuo gorngv taux zuqc goiv yienc nyei jauv, transform. Goiv yienc. Ninh gorngv heuc maiv dungx ei baamh gen nyei eix zoux. Se gorngv mbuo ei mbuo baamh gen nyei eix zoux nor, dongh wuov mbuo zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov, mbuo ei norm eix zoux nor, naaic daaih duqv wuov maiv gaengh goiv yienc oc. Mbuo se mv gaengh goiv yienc. Aqc nyei dongh mv kang naaiv aqc jiex mbuo sienx Yesu nyei mienh. Hnangv yie gorngv nor, yie ganh yie haiz aqc jiex dongh mv kang. Mbuo gorngv naaic, gorngv naaic hungh heic nyei, zoux naaic nyaah njiec dongh mv kang naaiv. Mbuo zoux naaic mbuo gan Tin-Hungh naaic za'gengh haih aqc nyei. Lengc jeiv nyei yie ganh yie yaac haiz nyei, yie ganh yie yaac hiuv nyei. Maaih ziex nyungc mbuo haiz zoux mv duqv nyei. Mv baac bun mbuo mv zeiz oix zuqc bieqc hnyouv taux gorngv mv zeiz ih zanc mbuo yietv sienx liuz Tin-Hungh ziouc oix zuqc haaix nyungc guangc nzengc aqv, gengh zoux bapv dangh, maiv haaix dauh zoux duqv. Haaix dauh yaac zoux mv duqv, mbuo yietc zungv baamh mienh mbuo yietc zungv zoux mv duqv. Hnangv naaic mbuo zuqc longc noic nyei, manc-manc nyei goiv yienc mbuo nyei fiem-fingx oc. Hnangv wuov gaeng-junv nor, sopv-baang nor, manc-manc, manc-manc, manc-manc goiv jienv tiuv jienv mingh za'naaic benx sopv-baang daaih. Ninh bieqc gu'nyuoz ninh nyei nduov wuov norm kuqv mingh yiem gu'nyuoz manc-manc, manc-manc goiv jienv daaih. Cuotv ninh goiv ziangx benx, benx nzoih nzengc, maaih ndaatv nzengc aqv, ninh haih ndaix duqv aqv, ninh se daaih cuotv daaih ndaix. Mbuo sienx Yesu nyei mienh yaac fih hnangv nyei, mbuo coqv sienx daaih wuov mbuo aqc gorx mbuo mv haih gan mv duqv. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu daaih se daaih gorngv mbuo oix zuqc daaih lorz mbuo nyei guanh, mbuo zuqc daaih gan mbuo nyei guanh, caux mbuo nyei guanh. Mv dungx aengx mingh caux ga'nyiec nyei guanh dongh wuov mv sienx Tin-Hungh wuov. Se gorngv mbuo mingh caux ga'nyiec mv sienx Tin-Hungh nyei guanh wuov nor, mbuo nyei eix leiz naaic mbuo mv aqc duqv tiuv weic zuqc ninh mbuo nyei eix leiz daaih dongh loz wuov. Hnangv naaic mbuo yaac oix zuqc caux jienv ninh mbuo zoux ei hnangv loz wuov. Hnangv naaic bun mbuo mv haih tiuv mbuo nyei eix leiz fiem-fingx. Mv baac se gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo daaih lorz jiu-baang, mbuo daaih caux jiu-baang, caux jiu-baang jiu tong benx doic caux ninh mbuo hoqc hiuv, manc-manc, manc-manc, manc-manc hoqc jienv mingh bun mbuo haih hoqc duqv, bun mbuo haih tiuv duqv mbuo ganh. Lengc jeiv nyei mbuo haih longc mbuo nyei haih nziaauc doic orn mbuo nyei hnyouv, haih nziaauc doic haih tengx mbuo orn hnyouv mbuo, longc Ging-Sou nyei waac orn mbuo, fai tengx mbuo, porv mengh bun mbuo. Mv baac longc jienv jiex mbuo daaih zoux leiz-baaix naaiv, mbuo oix zuqc daaih hoqc Ging-Sou oc. Mbuo zuqc daaih hoqc Ging-Sou. Mbuo sienx liuz Yesu, mbuo yaac mv oix hoqc Ging-Sou. Mbuo ih ndorm muonz yiem biauv, mbuo yaac mbuo ganh, mbuo yaac mv oix doqc Ging-Sou. Nyungc aqv, mbuo sienx Yesu daaih maaih haaix nyungc haih tengx mbuo goiv hnyouv, haih goiv mbuo nyei fiem-fingx? Mbuo ganh zungv mv hiuv duqv Ging-Sou aqv. Liuz mbuo yaac mv mingh bangc mienh, yaac mv caux mienh, yaac mv mingh hoqc kauv hiuv nyei jauv. Mbuo taux zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc, mbuo daaih taux zoux leiz-baaix mbuo nzuonx mi'aqv. Yiem naaiv porv mengh nyei Ging-Sou nyei se zoqc nyei, nangv nyei. Mv baac za'gengh mbuo yiem wuov maengx doqc Ging-Sou nyei naaic, mbuo doqc ndaauv nyei, doqc camv nyei, mbuo porv mengh camv nyei oc. Porv mengh ndaauv nyei. Liuz haaix dauh maaih haaix nyungc mv bieqc hnyouv naaic, yiem wuov haih maaih qangx porv mengh. Yiem naaiv naaic mbuo mv maaih qangx duqv porv mengh, mv maaih qangx haih naaic waac. Mv baac yiem wuov mbuo maaih qangx haih naaic waac, mbuo mv bieqc hnyouv mbuo haih naaic waac. Yiem wuov naaic benx qangx goiv nyei, goiv yienc nyei qangx aqv. Dongh mbuo haaix nyungc hiuv wuov mbuo naaic dongh naaic aqv. Mbuo haaix nyungc mbuo zoux mv zuqc wuov dongh naaic mbuo lorz gorn-baengx nyei naaic aqv. Mbuo sienx Yesu daaih oix zuqc goiv yienc, oix zuqc maaih goiv yienc. Se gorngv mbuo daaih mv goiv yienc, mbuo daaih dongh loz wuov nor, mbuo daaih mv tiuv mbuo nyei fiem-fingx, mv tiuv mbuo nyei ziangh maengc, mbuo corc se yiem jienv zuiz nyei mbu'ndongx qangx, mbuo, Tin-Hungh mv haih longc mbuo. Tin-Hungh mv haih longc mbuo weic zuqc mbuo maaih waaic fangx nyei fongc horc. Jiex mingh oix zuqc goiv yienc hnamv nyei eix. Hnamv, goiv yienc mbuo nyei eix wuov. Mv kang yaac benx nduov aqc nyei. Goiv dongh wuov mbuo oix zoux wuov, ziex nzunc naaic mbuo haiz oix zoux nyei. Naaiv naaic mbuo haiz jangx horpc zuqc zoux nyei, mv baac mv zeiz zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo mingh lorz nyanc lorz hopv nyei jauv, mbuo mingh zoux ganh nyungc nyei jauv, weic mauv nyei jauv fai weic mingh oix maaih mbuo ganh nyei nauc nyitc nyei jauv fai, mv deix naaiv mbuo oix zuqc tiuv nyei aqv. Naaiv se gorngv taux eix leiz hnangv lorqc. Gorngv taux mbuo nyei eix leiz mbuo oix zuqc tiuv wuov. Mbuo haiz haaix nyungc mbuo haiz oix duqv zoux gorx, mbuo haiz eix duqv zoux, mbuo nyei hnyouv hanc zoux wuov. Mv baac se gorngv taux za'gengh mingh lorz Tin-Hungh nor, mbuo haiz aqc duqv bun mbuo mingh wuov. Dongh mv nyungc eix leiz naaiv, dongh mv nyungc fiem-fingx naaiv, dongh mv nyungc hnamv naaiv, oix zuqc goiv nyei. Goiv dongh mv nyungc, goiv daaih doix Tin-Hungh, goiv daaih puix Tin-Hungh. Mv zeiz ei mbuo ganh nyei aapv eix hnangv. Yie haiz oix zoux, yie haiz oix zoux, yie haiz mv oix zoux liuz yie ziouc mv zoux aqv nyungc. Maaih qangx mbuo mv oix zoux mv baac mbuo oix zuqc zoux nyei, weic zuqc mbuo zoux weic Tin-Hungh. Mv baac zeiz gorngv bun mienh aapv jienv mbuo oc. Mbuo mv oix zoux mv baac mienh qaqv aapv mbuo, yie nyei hnyouv daaih mv oix zoux, mienh aapv yie zoux hnangv. Yie mv oix zoux, mienh aapv yie zoux hnangv. Mbuo zuqc goiv nyungc eix leiz wuov, oix zuqc goiv nyungc eix leiz. Se gorngv sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo horpc zuqc zoux nyei gong, mbuo a'hneiv nyei zoux. Hnangv nyei hnoi ceng youz gorngv nyei zingh ginx nor, mbuo haiz nduov, mbuo haiz nduov jiu-baang maaih gong jienv nyei zuqc zoux nor, m'nziex mbuo caux mbuo nyei hmuangv doic caangh laangh mangc gaax, naaiv longc jienv mbuo zuqc cancel mbuo nyei wuov mv longc jienv nyei jauv fai mbuo mingh nziaauc nyei dorngx wuov fai mbuo zuqc tiuv naaic fai haih tiuv duqv nor mbuo tiuv daaih fongc horc bun Tin-Hungh gauh longx fai. Dongh mv nyungc eix leiz naaiv, mbuo zuqc tiuv mv nyungc eix leiz. Mv zeiz gorngv yie haiz, o, jiu-baang maaih mienh camv lorqc, yie mv mingh mv baac duqv nyei, nor maaih mienh zoux nyei. Mbuo gorngv mienh zoux mienh duqv, mbuo zoux mbuo duqv. Hnangv mbuo mingh zoux gong, mbuo mingh zoux naaic mbuo daaih duqv, mbuo mv mingh zoux mbuo daaih mv duqv. Mbuo mingh zoux naaic Janx bun nyaanh mbuo, Janx cingv mbuo, mbuo mv mingh zoux mbuo daaih mv duqv aqv, mbuo nyei buonc mbuo daaih mv duqv aqv. Mv zeiz gorngv yie, o, yie mv mingh mv zoux, maaih mienh camv lorqc, jiu-baang mienh camv nyei, yie mv mingh mv baac ok nyei. Ninh mbuo maaih mienh zoux nyei lorqc. Mienh zoux, jangx jienv gorngv mienh zoux naaic mienh nyei buonc, mbuo zoux mbuo nyei buonc. Yietc dauh tengx deix, dauh tengx deix. Hnangv janx mbuo gorngv nziaauc nor, camv dauh tengx jienv zoux siepv nyei nyungc. Mbuo yiem jiu-baang mbuo yaac haih hnangv nor, camv dauh nyei tengx jienv zoux nor siepv nyei, ziangx siepv nyei oc. Yaac maaih nauc nyitc nyei lorqc. Mbuo yaac duqv mingh tin-dorngh nyei oc. Mbuo duqv mingh tin-dorngh nyei oc. Nziex hnangv dongh nauz gorngv wuov kang wuov mv baac taux wuov da'nyeic nzangh tin-dorngh aqv liuz, yiem duqv wuov hleix yiem hlaax yiem nyei dorngx wuov, zuqc zoux nyiemc gong, weic zuqc mv gaengh duqv taux da'faam nzangh wuov. Da'faam nzangh se Tin-Hungh yiem nyei dorngx wuov, mv zuqc zoux haaix nyungc wuov. Gorngv mbuo oix mingh taux da'faam nzangh mv zuqc zoux haaix nyungc wuov nor, mbuo oix zuqc fu-sux mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, fongc horc mbuo nyei cing-nzengc nyei maengc bun Tin-Hungh. Nzunc mbuo mangc gaax da'nyeic kang, da'nyeic yiemc wuov ninh gorngv taux wuov, baamh mienh zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo zoux nyei nyungc oc. Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv duqv siang-yungz jiex, duqv siang-yungz jiex. Se gorngv mbuo goiv mbuo nyei hnyouv, goiv mbuo nyei fiem-fingx, goiv mbuo nyei eix leiz daaih bun Tin-Hungh nzengc, dongh mbuo mv zuotc loh ziangh maengc nyei jauv, mv zuotc loh fiem-fingx nyei jauv, benx siang-yungz jiex, benx siang-yungz jiex, benx transform mi'aqv, benx siang-yungz jiex mi'aqv. Hnangv naaic mbuo wuov zieqv duqv naaic, yiem wuov Lugaa Sou 18 zaang 21 yiemc, Yesu yaac gorngv taux bun wuov ninh nyei sai-gorx gorngv, baamh mienh maiv haih zoux nyei, Tin-Hungh zoux duqv nyei oc, haih zoux. Hnangv naaic hnangv jiex gorngv nor aqc nyei, mbuo naaic mbuo baamh mienh, yie yaac baamh mienh, mbuo yietc zungv baamh mienh, yietc zungv zuiz-mienh, mbuo haiz aqc gau, mbuo haiz zoux mv duqv. Mv baac mbuo jangx jienv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh naaic nyungc-nyungc ninh zoux duqv nyei. Nyungc-nyungc Tin-Hungh zoux duqv nyei, mv aqc bun Tin-Hungh nyungc. Mbuo kungx nyiemc bun Tin-Hungh hnangv, fungx bun Tin-Hungh hnangv, sueih Tin-Hungh dorh, sueih Tin-Hungh zoux ninh nyei gong, bun mbuo haih duqv dunh yunh oc. Hnangv yietc norm nzangc-ndaix naaic, mbuo buatc ninh haih ndaix mingh oc. Mbuo buatc ninh yietc norm nzangc-ndaix ninh haih ndaix mingh taux yietc norm dorngx, mingh taux yietc norm dorngx. Mv baac maaih dauh mienh zueiz jienv wuov goiv ninh zeiz haac. Maaih dauh mienh zueiz jienv wuov goiv ninh, ninh ziouc daaih mingh duqv taux dorngx. Mbuo nyei ziangh maengc naaiv, mbuo oix zuqc bun Yesu zueiz jienv dorh mbuo ziouc daaih haih mingh duqv taux dorngx. Mbuo zuqc bun mbuo ziangh maengc Yesu dorh mbuo, gan Yesu, cingx daaih haih duqv mingh. Baamh mienh haih zoux nyei oc, baamh mienh haih zoux nyei, mbuo haih zoux nyei se siev duqv ganh nyei eix, dingc hnyouv fu-sux, dingc hnyouv fungx ganh nyei maengc bun Tin-Hungh, nqoi eix bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo. Mv deix naaiv mbuo haih zoux duqv nyei, aqc nyei, mv zeiz hungh heic, aqc nyei. Mv baac bun mbuo naaiv mbuo haih zoux nyei jauv, mbuo bangc Yesu, bun Yesu dorh mbuo nyei ziangh maengc, bun Yesu zoux wuov, hnangv gorngv miracle yiem mbuo nyei maengc cuotv wuov, pei fuc nyei jauv yiem mbuo nyei maengc cuotv wuov, mbuo bun Yesu, bun Yesu dorh, bun Tin-Hungh dorh goiv yienc mbuo nyei ziangh maengc. Matv^taai Sou wuov 16 zaang 24 ninh gorngv, Yesu ziouc mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo gorngv, haaix dauh oix gan yie mingh wuov, oix zuqc siev ninh ganh nyei maengc oc, siev ninh ganh, ndaam jienv ninh ganh nyei ziepc nzaangc jaax gan yie mingh. Haaix dauh oix gan Yesu, haaix dauh oix caux Yesu, oix benx Yesu nyei mienh, oix zuqc ndaam jienv ninh ganh nyei ziepc nzaangc jaax. Mbuo hnamv mangc gaax, Yesu ninh mbuo heuc ninh ndaam jienv ninh nyei ziepc nzaangc jaax mingh wuov jiex Gaa^laa^taa Mbong wuov ndongc haaix hniev, ndongc haaix kouv. Aeqv, mbuo nyei ziepc nzaangc jaax ni nyei, mbuo ih zanc mbuo ndaam ziepc nzaangc jaax. Hnangv naaic mbuo ih zanc mbuo ndaam mbuo nyei ziepc nzaangc jaax naaic yaac maiv hungh heic, zeiz nyei haah? Maiv hungh heic. Gorngv hungh heic nyei, mv baac mbuo zoux za'gengh aqc gorx, zoux ziex nzunc mbuo mv haih zoux mv duqv. Lengc jeiv nyei yie ganh, ziex nyungc yie haih bungx ndortv. Hnangv hnoi mingh mbatc mbiauz hnangv, juangv daaih hnangv dangh mbatc mv duqv, bungx guangc cuotv cie zueiz jienv cie zuov hnangv, guangc buoz-zaux aqv, kouv diev mv duqv aqv, juangv haic diev mv duqv aqv. Mbuo maaih qangx mbuo diev mv duqv, maaih qangx mbuo mv maaih noic, mbuo guangc buoz-zaux. Mv baac mbuo zuqc bun Yesu dorh mbuo oc. Mbuo bun Yesu dorh mbuo. Hnangv mbuo bieqc nzangc-ndaix nor, mbuo bieqc nzangc-ndaix zueiz jienv bun wuov niouv wuov dauh, kapv wuov dauh wuov dorh mbuo mingh. Mbuo bun mbuo nyei ziangh maengc Tin-Hungh, Tin-Hungh dorh mbuo. Bun mbuo nyei ziangh maengc Tin-Hungh longc, fu-sux Tin-Hungh, goiv mbuo nyei ziangh maengc, goiv mbuo nyei fiem-fingx, goiv mbuo nyei eix leiz daaih zuangv Yesu. Hnangv naaic nzunc nor nyei se bun mbuo nduov siev ganh nyei eix oc, siev ganh nyei maengc. Mbuo zuqc siev duqv mbuo ganh nyei maengc. Da'yietv naaiv mbuo zuqc siev duqv mbuo ganh oc. Se gorngv mbuo siev mv duqv naaic, mbuo mv haih gan Yesu zeiz haac. Mbuo siev mv duqv naaic, mbuo mv haih gan Yesu, mbuo haih lungh hluotv nyei, weic zuqc mbuo haih aqc daaih naaic mbuo mv naaiv faanh mingh aqv. Ziex nzunc mbuo haih aqc daaih mbuo guangc buoz zaux mi'aqv. Aa jiex gorngv nor, mbatc dangh mbiauz hnangv juangv daaih mv buatc, mv baac naaic guangc aqv, mv laengz nyanc aqv. Duqv baac yie laengz zueiz nyei huaav cie zuov hnangv. Mbuo haih guangc nyei. Mv baac taux mbuo nyei lingh wuonh, mbuo ziangh maengc naaic, mbuo gorngv taux ziangh maengc maiv haih guangc, maiv haih guangc. Ndongc haaix kouv mbuo yaac zuqc diev taux daauh. Mbuo cingx daaih haih duqv taux tin-dorngh, cingx taux benx caux Yesu juangc dorngx yiem oc, juangc tin-dorngh yiem. Bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei maengc. Hnangv gangh mbuo gorngv nor, mbuo ganh aqc haic zoux mv duqv, yie ganh yaac zoux mv duqv, mbuo yietc zungv zoux mv duqv, yie bieqc hnyouv naaic nyei, mbuo yietc zungv bieqc hnyouv naaic nyei. Mv baac mbuo manc-manc manc-manc bun Tin-Hungh goiv mbuo nyei hnyouv, goiv mbuo nyei maengc, goiv mbuo nyei eix, goiv mbuo nyei fingx-fingx daaih nduov mbuo zuangv Tin-Hungh, ndaam jienv mbuo nyei ziepc nzaangc jaax. Mv gunv ndongc haaix hniev mbuo yaac gan jienv Yesu mingh taux dorngx mingh. Gan jienv Yesu mingh taux dorngx, ndaam jienv mbuo nyei ziepc nzaangc jaax mingh oc. Hnangv naaic ih ndorm nyei Ging-Sou nyei waac bun mbuo jangx jienv gorngv mbuo naaic sienx Yesu nyei mienh, mbuo benx ndaam ziepc nzaangc jaax nyei mienh. Mbuo yiem haaix naaic mbuo nduov oix zuqc jangx jienv gorngv mbuo hnangv haaix nor haih zoux duqv daaih mbuo nyei ziangh maengc puix duqv gan Yesu, benx Yesu nyei mienh. Mienh hnangv haaix nor haih mangc duqv cuotv, haih samx duqv cuotv gorngv, o, naaic Yesu nyei mienh aqv, sienx Yesu nyei mienh aqv. Maaih diuh nyungc se gorngv mbuo caux mbuo nyei gorx-youz mbuo buangh ndau nor, mbuo haih naaic ninh mbuo gorngv, ninh mbuo sienx, meih sienx Yesu nyei fai? Fai meih hnangv haaix nor biux mengh mbuox ninh mbuo gorngv meih sienx Yesu nyei mienh? Gauh camv yiem zoux gong, yie mbuox wuov zoux gong mienh nor, yie gorngv mbuox ninh mbuo, yie mingh wuov, yie mingh zoux leiz-baaix yiem haaix nyungc haaix nyungc jiu-baang. Ninh gorngv, o, meih sienx Yesu nyei mienh. Maaih deix ninh mbuo weic zuqc yiem zoux gong dorngx nor mbuo mv haih gorngv Tin-Hungh nyei waac oc. Mv baac ninh mbuo naaic maaih deix naaic, ninh mbuo yaac baengc mienh, ninh mbuo yaac sienx Tin-Hungh nyei. Naaic mbuo gorngv taux gorngv mbuo haaix nyungc mienh, mbuo nduov sienx Tin-Hungh nor, o, meih daux gaux weic yie oc. Meih daux gaux weic yie oc. Hnangv naaic mbuo duqv qangx daux gaux bun ninh mbuo, duqv qangx caux ninh mbuo gorngv Tin-Hungh nyei waac, biux mengh caux ninh mbuo. Mv baac zien-zien yiem zoux gong nyei dorngx mbuo mv haih dorh nduov Yesu nyei jauv mingh wuov taan bun yietc zungv mienh oc. Mv baac maaih qangx nor mbuo haih mbuox mienh gorngv, mbuo gorngv duqv nyei mbuo nyei buonc. Mbuo mv zeiz mingh aapv ninh mbuo sienx Tin-Hungh, mv baac mbuo gorngv, o, yie wuov, yie mingh haaix nyungc nyungc jiu-baang, yie mingh fai mbuo nyei doic mbuo buangh ninh mbuo, mbuo mbuox ninh mbuo gorngv, mbuo naaic gaax ninh mbuo, mbuo mingh leiz-baaix nyei fai, mingh zoux leiz-baaix nyei fai, mingh church nyei fai. Yietc nyungc nor mbuo haih hungh heic nyei, mbuo naaic gaax mbuo mingh church nyei fai. Ninh mbuo gorngv, o, yie mbuo daaih mingh church. Maaih deix gorngv, yie sienx Tin-Hungh nyei, yie mv mingh church. Mv baac maaih deix gorngv, o, yie mbuo mv zeiz buoqc zaangc Tin-Hungh. Ninh mbuo mbuox mbuo, mbuo hiuv duqv. Mv baac mbuo haih mbuox gorngv, o, yie mingh church. Yie mingh church naaic, ninh mbuo hiuv duqv gorngv meih naaic benx Yesu mienh oc. Hnangv naaic cuotv liuz mbuo mv zeiz ndaam, ninh mbuo zorqv ziepc nzaangc jaax daaih ndiux jienv mbuo nyei sin nor, mbuo cuotv ndau mv maaih dauh buatc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo naaic Yesu nyei mienh. Naaiv mbuo yietc nyungc mbuo haih biux mengh benx Yesu nyei mienh se mbuo oix zuqc biux mengh yiem mbuo zoux nyei sic oc, zoux nyei jauv, mbuo gorngv nyei waac, taan Tin-Hungh nyei hnamv bun ninh mbuo wuov, dongh deix aqv. Siev ganh nyei eix, siev ganh nyei maengc bun Tin-Hungh goiv yienc, ndaam jienv mbuo ganh nyei ziepc nzaangc jaax. Se gorngv mbuo corc se mv gaengh taux norm bouc nor, mbuo yietc zungv zoux. Yie ganh yaac mingh mv gaengh taux norm bouc lorqc, mbuo yietc zungv juangc jienv zoux oc. Hnangv naaic yietc zungv nduov gorngv nyei mbuo naaiv mbuo.